Tuáñrar héçar uzu só, tuáñrare niguru só. Mon furanir tabis suaiyé Ruáingare. Ruhel báiye mon furanir tabis suaiyé. Maincór beçiye rai no farer Ruhel báiyollai buli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onárar muntu kissú hotá hoitó mone hoór. Age Allar cúkuriya, baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Te aijja yiántun kissú hotá hoitó mone hoór de nizor koumolla. Añárar koumor maiyafuain becá beci borbad giyé goi, suk lamba ói giyé goi, ijjot, corom, háiya, forda, iín beggún lut gorí felaiyé, loi giyé goi. Kiyólla buli hoilé, ek lomborot añára nizoré nize begairot boni giyé goi. Ar ditiyo hotár mazé añára morotfuain becibák nizor beçiaindor doribanor mazé doiyos boni giyé goi. Ekkán hotá mesal asé de, duwá mithái, duwá sáttoro, uggúa Hindur maiyafua, uggúa Musolmanor maiyafua. Musolmanor maiyafua eskulot zade beci forda gorí, beci forda gorí. Ar zibá niki Hindur maiyafua asé, ibá aiyé de tight fit, mani endilla aib no goijjó, dudor gór uddúa dahá za fán gorí, zut dahá za fán gorí, engorí bazu tazu gat di, tight fit nizor gín nizottú dahá za fán gorí, endilla gorí aiyé. Hindur maiyafua ye Musolmanor maiyafuare hoódde, imandar maiyafua ye maiyafuare hoódde, hoódde, "Bandóbi, tui loi aile bandóbi de beci deri foijjonto, ar tui aiyós endilla gorí eskaf bandíyore, endilla gorí húde suk dunúa dahá za de, íin uddúa tui uottú cocma ekkán dos. Átor mazé moza lagos, théngor mazé moza lagos. Tor rong hodin honikiyé no dehé, toré maincé muhábbot goríbo né? Aññí hondilla gorí aiccí, tui hondilla gorí aiyós." Baade Musolmanor maiyafua ye, imandar maiyafua ye ekkán mesal diyé de, "Duwá mithái angói, bandóbi, aññí mithái dunúa toré diyum, tui ore hoi fari, ar tui sual goijjós de yíanor juab aññí diyum." Eén hoiyé mithái duwá duanottú aní diyé, aní donor baade uggúa mithái erai félaiye, ar uggúa mithái no eraiyóre bal talomma mela maijjé. Bandóbi eçé bútore, mela maijjé de eçé bútore, tui honnúa háibi? Hóde erai uwá aññí, tui háibi? Aññí erai uwá hóde aññí háiyum. Ki háiba? Ma hóde balo goijjé. Te yó mesal endilla, tui zendilla niki aiccós, tor bútore balu goli giyói, sini balu goli giyói, toré honikiyé no háibo, eraiya mithái de tolla. Tor bútor hákikot ziyán niki hazor zinis accíl, yían nái. Eén hoiyóre juab diyé, hóde sóiyi. Yá yó mesal aññí e hotágan foila cúrur mazé kiyólla hoiyí de, añárar koumor maiyafuain morotfuain ek lomboror mazé gorom tabis, gorom tabis, mon furanir tabis, ín suwaiye hone Ruhel Hán hoódde bái bái. Góttu neeli sáse na añáre dekíbi, aññí sóno há di, beça gúngiye. Fissá firi sáse na aññí sóno há di, beça agottú añçer. Eén hoi hoi din yián hárai féle. maiyafuain morotfuain. Ek kumottot keliyar gorí borbad giyé goi. Aziya Bangladecót tók, baár decót tók, ze honó decót zaiyóre maiyafuain beggún ehón beçaindor fúañti no gúnzar, Ruhél Hánor fúañti gúnzar. Bukot loi loiyóre. Ruhél Háne ekkán zikir no lagiyé, zikir íba loi ek kumottot fori roiyé. Kenadar mazé hodin giyói uá. Entún eçé hái loi no farer, Arkanot hái loi no fare, iín e maramarir zulumor bahana di Bangladecót faraiyé, Bangladecóttun Malaysia aiccé, Malaysiattun Kanadat oinno oinno zagar mazé setel ói giyé goi. Biyaram dahái, folana dahái, ikká daháiyore. Ehón eçé zai mottor tight fit bodoli gat di, tight fit goríyore hossor findi, eé? Baade Arkanor giyan elaiyore siriti sar, gór baindé hondilla, añárar decór mazé dholóin accíl, no accíl, samman accíl, but accíl. Mane, culture, Ruáingar culture, Ruáingar culture loiyóre cúndor gorí maiyafuain hodin lagai di boóri. Beçain hoçé hoi no fari, har beçi har fúañti enjoy gorór hoi no fari. Fissá añáre firi saá sena, góttun neeli saá sena, beça gúm giyé. E salainna bad moza no ladde, e hoi hoi gana loi adde Ruáingar culture buli hoiyóre tái giyé goi. Ó Ruáingar culture dá hone ókkol. Añí e hotá gán hoiyúm, tuáñra zibon mazé Arkanot zaiba, kiyá? Tuáñrattú to honó táibolla ekkán ettó zaga nái. Tuáñrattú honó táibolla, fit félaibolla ettó ekkán zaga nái. Ar zonor háisot accíla. Ar zonor háisot accíla de, yíanolla buli tuáñra de no zaiba. Tuáñrare kuthi thiañ dileyó, dec azad óiyore, musolman adol baccá boi, musolman country óiyore, Arkanor thiañ bóle Amerikanor thiañttúnare ek thiañ bicí dhoóñr óiye. Endilla hoilé dua tuáñra no zaiba. Kiyá? Yíanor mazé musolmani cácon solibó. Yíanor mazé musolmani kanun solibó. Tuáñra de Yuhudir decót zai, éçe Yuhudiye hondilla hondilla ham ókkol goré de, iín beggún cíki giyói. Iín beggún cíkiyóre tuáñra Yuhudir decór, Yuhudir culture ena saiba, tuáñra Arkanor siriti yad goródde, iín de honó tuáñralla no sazer. Tuáñrattú zodi iín zodi Ruáingar culture iín zodi mone rakíto mone hoilé, Bangladecór muhajir kemot táa foitto de. Tuáñrar beçaindóre Arkanor mazé larái goríbolla diya foitto de. Tuáñrar báiyaindóre Arkanor mazé larái goríbolla neelai diya foitto de. Ar tuáñra ziín niki tight fit hoor findi, óine? Añáre fissá firi saá sena aisó na hál lagáiyi de. Góttu neeli saá sena añáre dekíbi de, tottú gom lagibó de, en hoi hoi gana maror. E gana iín loi, endilla gorí, zendilla neilló, endilla gorí, tuáñra yó de maiyafuain, tuáñrattú no de odikar asé, tuáñrattú no hók asé. Arkanor mazé hátiyar dóri larái goríbolla maiyafuaindór jomat boni. Tuáñra zodi Arkanor hóktu óiye óile, Arkanor culture sóiya zodi óile, Arkanor siriti zodi tuáñrattú mone raká foille, tuáñra yó de hók asé né tuáñrattú no? Eé? Tuáñra larái goittó zai faittá no ni? Tuáñrattú no hát diyan, suk duwa, matá duiyan, théng duiyan no ni? Eé? Matár demak asé no ni tuáñrattú no? Toi? Ó, yían hoiyé de, añára maiyafuain de zai faijjum niki? Añárattú gaa norom, añárattú keça gole, en hoibe. Gaáre musuri musuri. Tuáñrattú keñça no golibó né? Tuáñrar gaa norom de duari. Iranot, Folostinot, oinno oinno musolman kantrit, éçe maiyafuain asé de inor gaa norom no. Ítara ettottor hátiyar loiyóre. Mane, ettottor hátiyar loi, tarár fucák, yuniform findi, hátiyar dóri, tuáñrar muúntu tuáñrare dahá de, tuáñrattú gairot yián no lage no ni? Ítara yó hók tuadde no ni? Mane, tuáñrattú ki? Fissá firi saá asé na, ekká lamba tamba ne? Góttu neeli saá asé na, lamba tamba táile ikká aisé na? Eé? Ar uggúa dekílam, ódode beçire TikTok gorá diyé, átot loi loi gúrai, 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 gúrai doiyós. Átot loiyóre, gúrai, gúraiyóre. Doiyoissá iner doiyoissá beça. Beçir uottú beçaye hotá hoi no fare de tálla, sáñzai findai, fundore dhoóñr gorí, baaz ekka gom lage fánuwa. Endilla gorí, muúntu loi loiyóre gúrar, berar. Thiañ hamar de, beçi lagai di. Te endilla gorí, añára Ruáingga koumor ijjot, tuáñra kiyólla fosai felodde? Eé? Ó doiyós ókkol. Tuáñra kiyólla fosai felodde? Eé? Hodún maincé hoibó yá? Ó, ítarar foto ín loi, ítarar bidiyo ín saiyóre, bairal óibolla bidiyo banadde. Ítarar oboido maincór oboido zinis loiyóre añáttu bairal ówa no foribó. Zeénan gal no baijjaiyó. Hotá buijjó né? Hókkor óre ek foicá háiyum de. Nahókkor óre miliyan kiyór dóna háiyum. Doissai gorí ze social media mazé nizor zator nam fosaibó, ze social media mazé nizor koumor, nizor culture ore fosaibó, óine? Tare dóiyum, añár maa óggoi, añár baf óggoi. Te aziya tuáñra ze hórkot niki Ruáingga koumor muúntu aiyóre social media mazé Ruáinggar nam di di, culture dahái dahái, ar Ruáinggar maiyafuain morotfuain beça beçi duizon, dunuzon beça beçi ne naki ki hon óibo? Naki magir, magir dalal? Keéne hoilam? Arkainna gana diyóre soler, Ruáingga ne naki ki hon óibo? Tuáñrattún endilla settle ói zaigói re, nationality loiyóre settle ói zaigói de, ítarattú Ruáinggar culture monot gorá no foribó. Tuáñra e decot no zaiba. Kiyá? Tuáñrattú Yuhudir solasol, Yuhudir ham gorá tuáñra cíki giyógoi. Tuáñra musulmani kanun decor mazé, musulmanor decor mazé, musulmani bacá hukumotor mazé tuáñra no zaiba. Bekar tuáñrattú ín sai, ínor zikir gorí faida nai. Ín tuáñra no goijjó. Arekkán hotá hoi, onorar e mojlisor mazé, ziíne niki Ruhél Ahánor de fuaite zikir diye, zikir loi fori roiyó. Endilla honó uggúa dhoóñr uggúa aleme zodi uggúa tuáñrare zodi sebok dile, zikir yad goríbolla dile, ó endilla uggúa zikir goille, añára Ruáingga koumore ze honó musibotottú, ze honó muckilatottú asán gorí dibo, ibá tuáñra 24 gónta zikiror mazé raikkó. Sai en hon beçiye biyaiye endilla zer fuain, hon beçiye biyaiye endilla fuain, endilla zikir ibá goríba de, hone rakíba de, hone goríba de. Ar hoiyó sai. Koumor bútore ziín niki bodmac, dhaháñt, sur, silan ziín asé, íine ín loi fori dikki de. Ín baade decor mazé settle ói giyói. Ar baade decor mazé giyé de ehón beggún no, dui ekzon gom giyé, dui ekzon gom giyé de ínottú hóraf ói zargói de. Inolla bóli ekkuare namot uçí zagói de. Ar Bangladecór muhajir kemot dekílam, ar zone dec, ar decóttun, ar zonor decóttun 7 tiyar dóre der, 10 tiyar dóre der, iín hái háiyore Ruhel Hán hoódde. Ítare saite zaibolla, ítar fúañti boibolla, ítar fúañti mojlisot tákibolla. Hodún manúic, lake lak manúic, miliyan miliyan manúic, hoicca bura, maiyafuain morotfuain zikir goitto giyé de fóira arat. Madar mazé gosana son Mazbándari uggúa asé, ar Mazbándari asé de Bangladecót. Ene gaza háiyore, gaza cúndor hái, hái moti baade háiyore, ei sara, batti nifai do, zar zar monor acá te te fura goró, en hodúa, yá yá endilla mojlisot giyé de. Zar zar monor acá te te furaibolla. Mane, en namor dhakor zikir ola uggúa ken faila? Oke, zikir ola faiyó. Zikir ola íbaye añár fiçor uore át di faribó? Zikir ola íbaye zikir yíane Arkanor hók loi di faribó? Nofaribó. Oke, silfi uçók, nayek uçók, actor uçók, gunda uçók, íba uggúa film saboiya sabok. Oke, añí manilam. Decór mazé endilla uggúa nayek tákile, nayek íbayó uggúa bála montiri hísabe nam táke. Oke, añí manilam. Oke, ítara duwa tinnúa fua uçér, fua falda. Oke, ítara zehón ítarar maa bafe kualor mazé duk lekí aiccé, ar ítarar maa bafe endilla sópon dekkíl, endilla fuain biyai faijjé, zogói, biyóggoi, biyaiye ítara uçóggoi. Ítarar fisali tuáñrattún zedún manúic zoma óiyo, edún beggún ekbar edinna uggúa ekbar óiye de. Manúic ín beggún Arkanot zogói sai, honikka repatriation gorá no forer, ar zonor moótaz loi repatriation ówa forer. Eé? Moge loi zaibo repatriation gorí, Bormaye loi zaibo repatriation gorí, añára no zaiyum Bormaye goille, Moge goille añára no zaiyum, Arsaye goille no zaiyum. Añáráre hók dile yó, tuáñráre hone hók dibo? Hók hone di faribó? Tor hók tottú luwa foribó. Sai, zedún manúic zoma óiyo, mane, hoicca bura, ettótto dhuwála. Sai, beggún zo sai, beggúne durot zogói háli. Repatriation gorá no foribó. Añáttu ar zonor decót táka forer. Añáttu ar zonor decór mazé táka forer. Sai beggún farai zogói sai. Tuáñráre hon Moge tuáñrálla hámela goríbo de, ude uggúa uggúa, asár gasór uggúa, ar noóile keça foicá gasór uggúa, laçí loiyóre tuáñráre eddúr ma farai zogói sai. Beçiyain beggún eçé rakíyore, Bangladecór ma rakíyore, hók tuwó óile, Ruhel Hánot zikir gorí ókkol, beggún zo sai, yá no zaiba. Yá hoilé arekkán hoiba. Ín añára zani. Hotá buzí faijjó né? Etolla hoité, honó kiyóttu repatriation gorá no foribó. Endilla hoó, añára repatriation añára óiyum de, añára haliya zaiyum de, añárar yián to ekkán ó bandi de, añára beggún zaiyum de, añáráre kessú gorá no foribó. Añárar beçiyain táibo 2 mac, 3 mac, añára morotfuain beggún repatriation ói zaiyum de. Sai yián hoiyóre zo sai, aramot no zaiba, yá galali goróra. Koum ibáre maitto ói giyé de. Hotá buijjó né? Koum ibá uidda gorí yá de, guri de yá. Uidda goríbo ebbar, guri dibo ebbar. Beçiyainore thaik goríyore, bodoli todoli gaa diyaiyore, muúntu di uite fisóttu áñçibo de. Beggúne dhila. Cótkara 50 zon ani táibo. Bála. Etolla hoóidde, mor báiyain, mor bóinain, ín galali goijjé de no, tuáñrar hotá hoiyé de no, tuáñrar dile duk faiyé falla, duk faibo, duk fouk aró faa foribó. Acá gorí de, honíkka guccá bázar no óiba, asanor sáte, soforor sáte, fúniyóre amol goríba, ek din na ek din kamiyabi tákiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muntú noya noya video ókkol saité mone óile añárar channel ore subscribe, like, share ókkol goríyore.